Shalom. Damang dainang nahin holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Lasitu tudo rohanami majakon haroromuna di bagasan holong ni rohani Yesus Kristus Tuhattai. Anggiat ma parsarotta sadarion makorhon las ni roha do dame di bagasan ngulut tabe. Tahu hasangapon di Tuhatta Yesus Kristus. Atong tapahohomma martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuk kama parmenggota maret de mahita sian buke de nomor 256 ayat sada rodiayat tulu. Yesus Kristus Hido Raja Binabakiti Amana Manggungkumi Sasude Manggungkumi Sasude Jalana Sahaja Paun Tuibana Domar Tuhan Marhato Poton Nabe Marhato Poton Nabe Angka suru-suruana Lumali yang habangsana Pasangapun raja ini Nadigipun rodoi Nadigijang berhuasa Karajaan naditadong Mangoloy patika ite Mangoloy patika Debata dosa sa dosa Olan Jesus do tu dosa Anak tu amana ite Anak tu amana ite Naso meret bangsana Somarujung dongoholuna Oktong gomanya ite Oktong gomanya Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni tondi parbadia, nama nopalangit dohot tanoon. Amen. Padiriokku matu namonangi hudulan di habangsaku rap dohot ahu. Songon ahu dung monang, hudul rap dohot damang di habangsanai. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, suat tomma pangatusion, dohot pangarajumion di bagasan rohanami. Asa marsitu tuhami maka porseai haluaon, na pinaradeni anakmu nasasadai di hami, marhite-hite hamamate dohot hahehon nai. Ramoti mahami, asa di bagasan haporseaon, dohot pakirimon na marsihohot, asa say malungun rohanami,
Mai-mai haroroni Tuhan nami, naung manaik tuban wagijang laho paredehon inganan dihami, marhite-hite pakopopon yanakmu, Tuhan jala si paluahami. Amin. Tabege makor sian ina parari Kamis. Maret demaita sian buket de nomor 70 ayat 5 dohot ayat 6.
Tabege mahata ni debata, patujolo ni jamita turpuk tuari hana naik ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Pesalmen biddu sia puluh tolu, ayat sada saat di ayat 5. Songon nasomal tajahama soring-soring, di ayat parpudi rap mahita majaha. Songonon mahatani debata, Jahoba do raja, nunga marpakaian hamuliau ni bana, marpakaian tongon Jahoba, nunga di hohoson hagogoon, jadi hotma portibion, dang tagamon humuttal. Nunga martipul akka batang aek ale Jahoba, nunga martipul hasak ni akka batang aek, nunga diubakkon akka batang aek panunja nasida. Dan akka parhasak ni aek, gudang do akka gulubang ni laut. Alay tumunaban sa harbo Jehovah di Banuagitya. Sitong situtudo akka panandiangommu, habadiaud do natama di bagasmu, ale Jehovah, rodi saliling-lilingna, ido sahatna. Martua ma akka naubege hata ni debata, naumpeopsa jala namangolahotsa. Amen. Tabege makor sian punguan ina Naomi.
Maret de mahita sian buket de nomor 207 ayat 2 dohot ayat 4. Damang dainang nani haholongan ni bagasan goarni tuhatta. Tapaconok ma tu debata di bagasan uduk ni roha. Tatopoti ma dosatta tu debata amattai. Jala tapangido ma tu ibana di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Hasesaan ni dosatta marhahon mahita. Martangi yang mahita, ale amanami parholong roha, rodohami marsomba tuadopammu, manopoti jala manolsoli sude dosa dohot pangalosion nami, asima roham dihami, sesama sude najat dohot dosa nahubaik kami di jolom, ala ni holong ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, namate humopopami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ay musap akadolok, jala humuttal akarubean, alai anggo asiasikku, naso tupa musat siakko, jala padan ni hadameokku, naso tupa humordit, Ninna Jehovah si asi iyo, hasanga pomma di debata na digijang. Amen. Maret de mahita sian buket de nomor 10 itu ayat sada rodi 2. Ingon
debata dalam tungulune baru, imana tarsurat di Markus Biddu 10 ayat 15. Songonon mahatani debata, jadi ninna mamadok nasida, laho mahamu tuliat portibion, jami taho kamu ma barita na ulii, tunasa nati noppa. Ido sahatna, rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulaon na hombar tu hatami. Amen. Tapuji Tuhan, maredde maita sian bukit de nomor 214 ayat sadaro di 2. Sonang di lambung Yesus, sonang narobusi, unang behong mabiar, lau mandapotoni, okong di John Jesus, soy romo tua, adit panahon, jalan masia, sonang di lambung Jesus, sonang narobusi, unang behong mabiar, lau mandapotoni, sonang di lambung Jesus, lapit malatusi, inganan na umpuli, dari lambung nai, ay nunga di parade, asa nanganai, asa marhasonanan, narati Jesusi, sonang di lambung Jesus, lapit malatusi, inganan na umpuli, dari lambung nai. Tahatidak maha porseotai, songon na hinatidak ni dongatta saha porseaon di portibion, rap madok mahita. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, nama no palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di dibata Jahoba na sasadai, imana tidungon ni si Maria, nagabe-gabean sienton di parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhatta nama naon nabirnit di panguhuman ni silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinor silang. Jala tuat tubanwatoru dung ditanom, namulak mangulu dari patuluhon. Nama naik tu surgo, lau hundul di siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo nasohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan yala Kristen akan nabadia. Dohot di hasisaan ni dosa, dohot di hatai namandop. Mulak mangulu dosogot daging nyalak naung mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabegema Kor PP GKPI Padang Bulan.
tambahan ni tikting di hita, hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025, di Patupa Huriat Tado, periodisasi, periode 2025-2030, di Gariet tahun mulai pukul 8 WIB, ima taban ni titing, lao manomunomu hatani di bata, marede mahita sian bukede nomor 10 walu ayat sada saat ayat tulu. Nang manay ko, waktu surga duduk, oleh Yesus Raja Nabi, hodoi utono nami, upartogi. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti, ate-ate dohot pikiram muna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas marihita saluhut na. Di damang doho dainang nahinahulungan di bagasan gawarni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata nagabe bohal ni partodiota diari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang jala lau sudulibana di siamun ni debata Jehovah. Imana dienet sian Efesus bidusada mamuka maisian ayat 15 sahat rodi ayat 20 dohot sada ojahat didok Yesus hudul di siamun ni debata Jehovah songonoma hatani Tuhata didok disi tatangi homma dohot denggan asa ahupe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akan abadia dang masadi au madok mauliate siala hamu marningot tamu dina martangiang ahu anggiat dilehon debata ni Tuhan ta Yesus Kristus ama ni hasangaponi Tuhamu to dihapistaran dohot pangukapon manada ibana di pati urma mata ni rohamuna asa diboto hamu
rumang ni arta sihirimon siapa jowonay. Ro disurung ni hasangapon si teanon ni aka nabadiay. Asa ditadahamu nang hagogo ni gogona na sumurungi na tuhita. Aka naporsea siapa korhon ni hagogoon na marmuliay. Ay di Kristusido diulaho debata. Di na pinahehenay ibana siyan akan namate. Jala pinahudul na itu siyamun di bagasan banua gijangi. Tugijang ni nasa harajaon, dohot huaso, nang hagogon, dohot hamuliaon, nang tugijang ni nasa goar na tarhatahon, dadaholat di hasianganon, dohot do di narosogot. Saluhudo di patuduk tutoru ni patna, jala di pabakit do ibana, na mengatasi sasude, gabe uluni huriai. Ido pamatangna na manggohi ibana, asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. Ima sahatna. Di damang doho dainang na hinaholongan di bagasan goarnitu hatta Tuhan Yesus Kristus. Molo ditaringoti manang tarayahon di bagasan tikion ima ari hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang jala hudulibana di siamun ni debata Jahoba. Hira-hira buasa polai kon naik ibana. Dang dumingga ni mana ipurtibion rap dohotita asabui mangalo hagugon do subia ni portibion. Jala yakin porsia doau di bagasa tikion. Ngadong rata buka piga-piga YouTube taringot tu jamita na marhahonan tuari hananaik. Bakal bisa ada YouTube di dok, masih relevankah kenaikan itu dalam konteks Indonesia ninna cukup mayate. Alaina naing tadok di bagasan tikion, iko jumolo dohita majalo jala makangoluhon, ia buku nabadiai Alkitab itu adalah kebenaran yang absolut. Gak boleh ditawar-tawar. Songon nama sanua ingate. Alai di bagasan tikion daing berengot tama adong do opat pasu-pasu na matsai balga na matsai rikot si jalon do si hangoluhon niak kana porsea dung manaik jala hudrul Yesus Kristus di siamun ni debata Jahoba. Odo si berengot tanau paton. Dang pula suku-suku nor debata tidak daun. Didok pasu-pasu na perjulu didok manaik Tuhan Yesus tu banua gijang jala hudul di siamun ni debata Jahoba na perjulu didok di bagasa tikion ima mangarade inganan diaka na porsea. Jadi borhat Tuhan Yesus tu banua gijang lau parade inganan di saluhut akan na porsea. Alana anggo portibihon hola ningana paisolata persatu kina doon. Bayangkan hebatnya berkat yang kita terima itu. Di parade inganan di hita. Naso pinauli ni tangan ni jolma. Alai nani leon ni debata tu aka na porsea. Omma pasu-pasu na perjulu di ari hananaiki na naik si jalota na naik si hanguluhonota si atikio do tu ari nanaingro. Na padua hot didok di bagasa tikion asa tongoson ni debata to di porbadia di bagasan Yesus Kristus Tuhan
imana madongani, imana mangodihon, imana pahotor roha, pikiran nang dohot haporsiaw muna, tu debata di bagasan Yesus Kristus. Jadi mulurang manai Yesus tu banua gijang, dang roto di porbadia, nagabi madongani, mangaramoti, mapargugui husalhuna, aga naporsia. Baru na batuluan dok di bagasa tikion, asa dapotan pakirimo kita. Hidup dalam pengharapan. Dan itu dikatakan oleh Tuhan Yesus, narodo musea au mangalap akana persea. Diberikan pengharapan. Alapun nado musek kita. Tujabu, tuinganan, na pinaradenay. Baru na paupat tumuseng idok di bagasa tikion, asa borhat akan aporsea, gabe panidangi di bagasan Yesus Kristus, tu saluhu jolma bakar didok satu ujung ni portibion. Jadi berkat, pasu-pasu, nah macai balga, dilehon debata di bagasan Yesus Kristus Tuhan, ketika ibana manaik tu banua gijang jala hudul tu siamun ni debata. Jadi haheheon nai doh tanah nai tu banua gijang sungguh-sungguh membuka pintu yang sangat luar biasa bagi kita dari segi menggapai status dan juga nantinya makirim di saluhuna asi doh tolong rohan debata jakkan dipaborhat kita gabe dongan saulona. Alai di bagasan tikio perluma tasukut di bagasan obason hira-hira ise dona boy majalo, ise dona boy makanguluhon, pasu-pasu na balgai di ari hana naik do naukudul Yesus di siamun ni debata Jahoba. Ise do na boy majaloi, ise do na boy makanguluhoni, jala ise do na boy maparsaulihoni. Idok disi dang dihunjuk dari segi lembaga parGGP idangin na para hari Kamis dangin na parnaomi dangin na PP dangin na alai isro jala didok di hatan itu hatta imana tabaru tajaha di bagasan obason imana ni odolhon ni apostel Paulus didok di bagasa tikion ima halak nalam tang dohot nalam togu haporseonna tu Yesus Kristus jala lam tang ma holong ni rohana tuaka nabadia omma akan nabui majalo makanguluhon mapersaulihon pasu-pasu di hana naik ni Yesus Kristus tu banua gijang didok di bagasan tikion na boy majalo dohot makanguluhoni ima halak naung lamtang haporsiona doho lamtang holongna maradopon aka nabadia molo disukum mahita na yung gadung marsada-sada di bagasa tikion lam tuguro haporsiamu tu Yesus Kristus manang lam berkualitas do holongmu tudongamu saha porseau di bagasa tikion dung lam lele kita manoba mamuji mangihuto Yesus di bagasa parngulota cukup durau nate kita ibasa tikion wah lam tang do ha porseau tanuaeng lam tang do nang holong ta di bagasa tikion anggodang dang boy idota dang boy jalota dang boy hangoluhonota iman kipasu-pasu si pasahato ni debata di bagasan Yesus Kristus di hana naik na itu banua gijang au mabesada apresiasi majotu hita di bagasa tikion jelas setong-atongani pengalaman doon au bereng molo jolma di pasaran
Nga masih itu bukan. Baka saling mengancam. Alai holam masih jalangan, boy rak minum kopi, nggak selesai be. Dang bergajuk-gajuk be. Dang bergajang-gajang be. Dang be. Olah nino mai. Ale coba hita di huria. Sahirana swadong do di tonga-tonga itu pengampunan. Hirana swadong do di tonga-tonga tau mamereng bahwa ibana na paling pita, na paling denggan, na paling tikos. Alai matadana. Mulu songonido di relasi komunikasi persekutuata di bagasan tikion diyakinkan danglam tubuh hapor siota danglam tubuh holokta ale semakin ambruk tapi reng majo kiri kanata bualam patar do hapor sioni lam tubuh do holongi peng syarat mutlak doi lau mamereng dohot mangida akasakap ni debata itu ngatongan ni ari hana naiki baru napa dua hamuseng idok di bagasa tikion ise do na boy majalo dohot makangeluha pasu-pasu di ari hana naik jalahudul Yesus di siamun ni debata imay dok tua kahalak naung majalo tod di habistaran dohot pangukapon laho manada Yesus Kristus ido Tuhan. Naung majalo todi habistar. Naung majalo pangukapon nasihat debata. Coba kita bayangkan bagaimana murid-murid itu dung manai Yesus tuban wagijang asabui majalo todi ikom martangiang nasida 10 hari 10 borngin holalau pai mai mahoni padeng gato kualitas ni ngolu nasida padeng gato kualitas ni rohan nasida padeng gato kualitas ni nakpikiran nasida lau majalo to di habistaran nang doho pangukapon nasihat debata di bagasan Yesus Kristus di sada sisi ninnarohado di huriata akan asing karismatik di patu panasida do pertangiang 10 hari 10 borngin lau pai mahon si leo-leo ni Tuhani ima tod di habestaran ima tod ni debata hebat dua teh iya baru didok musengan nabui majalo ima pasu-pasu ni hana naik dok tol Yesus ya muni debatan dapat tuluh dok tua kahalak naung jumolo di patiur debata mata ni rohana hatinya telah dicerdaskan oleh kuasa Tuhan di patiur debata ai mologolap roha golap pakilalahan dangadong nabuhay ulaw non manang naa molo golap roha golap nakto diniba om masasitong na jolma nasay holap patu-patu pa haguturon dito nga ni Portibio bereng jo kiri kanan mi bado golap do pakilalahan ha golap botol dina mang nabado alay di bagasa tikion nung nga dipangido tu hita didok halak naung dipatiur debata mata ni rohana asa marhitei di boto ibana arta sihirimon di tonga-tonga ni pajuoni di hasangapon ni debata siteanon ni akana badia natuari hudok tu sahalak bimbingan pranika dok sonon istilaku selama cintamu on terhadap kekasihmu ku pastikan di situ tidak ada yang kurang semua pas biarpun masih banyak yang kurang alai molo nunga golap holong mi lau songo dia pedenggan ni ruano ngabereng munoni
Roa. Ope mo nga golap to dim. Golap pa porsiyaw golap to dim di bagasa tikyon. Hupasti hodoy dangarong naboy patupaom mo na dinggat dito nga to nga ning ulum, nang dito nga to nga ni keluarga, baka dito nga to nga ni huryaw. Tuhan berkata pada saat ini, Dia hadir untuk mencerdaskan hatimu. Patiur horoham nagolapi. Asa gabi marsinodang, asa marhitei boy berengot tarumang ni arta si hirimon jala si naung dijauh hita Tuha sangapon nasiat debata di bagasan Yesus Kristus. Napapatun idok musing di bagasa kion tuak kanaung manada gogo ni debata na sumurungi imahagogon ni debata na marmuliai di bagasan Yesus Kristus. Ada kuasa yang sangat luar biasa. Hira-hira mulu disukun nuai kita di bagasa tikion. Adong do siarat na paton nuaing dihita mia jala mangulu. Asa dihita pasu-pasu dihana naik ni Yesus tu banua gijang. Dohot aka asini rohana naung dipasahat tu hita. Alayang gua apostel Paulus madok tu huria Efesus jalai maratu hita di bagasa tikion. Marolopolop doto diku marlas ni roha doto diku di bagasa tikion mamerek kamuna ala nang lam toguha porsiom muna nungalam tang holong muna tu akan abadia jalanung ngadipati urdebata nang todimuna di bagasa tikion mamerek saluhuna dohot managam asi dohot tolong ni roha ni debata. Hira-hira moloro Yesus na padua lihod di mersugot haduan manang di arina naing ro di bagasa tikion. Hira-hira bodo hita pujion ni debata di hapor siaon dohot holongta nang do rohatta nauk tiuri. Boido. Jalarang adong siarat na lain lau masuk tu inganan na pinarade ni Yesus. Ola tolu do. Na parjolo di dok haporsiaw. Na paduahon pakirimon. Na patoluhon holong. Holanido, dangaw. Itulah tiketmu nantinya. Bayang gomelep-lep doi. Dang masuk kita. Dang marlak bisi asi marokam Tuhan. Na lupa daw mangulahon na rahay nimo. Dang be. Ini do. Jadi kolam galak do haporsiaw tay. Ikolam galak do holong tay. Ikolam galak do nang pakarimot tay. Tude bata di bagasan Yesus Kristus. Dohot to di porbadia. Alanima di bagasan tikion. Dihamu amanami dohot inanami. Di patupa apostel Paulus do pangajarion na polin. Pangajarion na pita. Sasitong na ise do Yesus Kristus naung manaik tu banua gijang. Dohot na kudul di siamun ni debata Jehovah tuhuria Efesus nang dohot tuhita akan aporsia di bagasa tikion. Isi do Yesus Kristus no manaiki. Ikut tabo turun dihita saunari. Dang be di 2000 tahun nok salpu sihatata ale saunari idok. Macai patar jala takas didok di bagasa tikion imana perjolo ia Yesus Kristus naung manaik jala hudul di siamuni debata Jehovah ima didok tuhita di bagasa tikion ido raja digijang ni saluhut raja siatikion dohotu arina nengro ibana do raja. Mana-mana mga raja yang ulun. Jadi molo didok Yesus do raja ni huria. Bahkan nakin edeta di nomor sada idok doi Yesus Kristus ido raja pinabakit ni amana manggonggomi sasude
jala nasa hajol maun tuibana do martuhan parhatopoton na be parhatopoton na be. Jadi buan waeng tapaluas dope Kristusi mengerajai roha pikiran tordita ulauta manang tapaluas dope Tuhani nagabe raja di tonga-tonga ni keluargata di tonga-tonga ni ulauta di tonga-tonga ni saluhuna cita-cita impian do harapan di bagasa tikion idok ibana do raja di atas ni saluhutna raja jala ibana do manggonggomi jala parhatopoton nabe parhatopoton nabe. Jadi mulutung raja pehita dia kaulauta raja pehita di tonga-tonga ni parsahu tahun adung gabi raja raja huta raja bodar marang raja pehita alayanggo di gerejaon medokon Yesus do raja ni Huria unang buan harajaw mituson manang nana ni raja peho sa luar mang naboru ni raja anggo dison na ni raja doho jalai dok Yesus Kristus do raja ni Huria. Jalau mara na maul tahapuson di tonga-tonga ni hita halak bata naung Kristen. Sabinoto yang mang naise di gereja raja. Sudi raja. Sudi praja-rajahon. Itu teh. Bapak lagi ma tokinai sahat no mahita tu pesta rohani ate. Muludak sudi hita manatap maka porsiai makirim Yesus Kristus raja ni Huria. Yakit terdohita gabi raja-raja kecilan non manang raja-raja na hebat dia kapangatusio parbinotoan bui mabahen dang dinggan kaulau alai didok di bagasa tikion Yesus do raja ni Huria. Amin. Tak kasihan nakikatan itu hatta madoki jala bawaho tuhita ima di ayat 22 CI gabe uluni Huria ima Kristusinina. Tebuhian hati Yesus raja ni Huria jala Yesus Kristus do raja na pinabakit ni amana. Buido raon tabai sada aplikasi na geleng tuhita ganup mersada-sada. Mulu di tonga-tonga ni rumah tangga di dokodo ikon imam adalah kepala keluarga. Berarti istri, anak-anak menjadi anggota jemaat. Ini naik kan? Hira-hira mulu rajai dang beres. Nani rajaan na baru. Mulu beres rajai. Dang beres nani rajaan naon. Siga manaknya natong dang mangolu tordina. Saya sangat terkesima satu penelitian seorang profesor. Itu dikatakan seperti ini. Taringot tu halak Batak. Mulu dibae sada analisa di tonga-tonga ni bangsot taon naunggurang sarjana siane sada satu tingkat tertinggi halak Batak do. Akan malu halak Batak. Kita besudi kana malu do hita. Nak besi pata pa malu-maluhon ate. Kan alai didok penelitian marupani ima Profesor Bas Simajunta kate ibu kuna mau jahong alai nak penauk tibo-tibo pendidikan ni halak Batak tibo-tibo akagelarna tibo-tibo akajabatanna
alai pangalahoni batak dakya muba sian hosom teal dohot elat. Ido, laus di bobi mendikan ni halak batak anggo hosom ma dakya muba. Teal na dang muba. Tual na pinang muba. Iba donin na rohaku. Alaya hamay dok ko ni mana di si. Buasa buso ni halak batak. Ala na halak batak. Hola na berjuang do. Mangalului parbinotuan. Alay haporsyon na di tinggal hon. Ala na hulak haporsyon ni na buhay patiur hotod diyon. Patiur horohaw dangong nasing. Ala to diton langsung siya debata doon. Jinabuhi paturuhoni hola debata hapor siota. Binapalay do kon si Apostol Paulus di son di patiur debata mata ni rohamuna laho majalo managam saluhuna asido tolong ni rohani debata. Jina og 100 tao peho gabi Kristen. 100 tao peho daung mertanyang itu Tuhani, anggo so dipatiur do rohani, anggo so dipatiur do todimi, jika hatimu tidak dicerdaskan, tidak diterangi oleh Tuhan, holam malomaho, ala itong doho, mangulu di bagasan hatanakin. Ay jujur mahita jo, na paling umaul mataulahon yang di gerejaon soal mengampuni, na maulan. Mulu pasoal jolma di gereja, boy sampai mati nang masyat tuan. Beko kamu jui. Oleh saya dok mah, Kristus itu baik. Tapi kau tahu. Peng Yesus do raja ni, huria. Nani raja ni Yesus Kristus do kita salehuna. Amin. Atong dok ko jo di bagasa tikion. Nani raja ni Yesus Kristus doau. Sada dua tolu. Doko museng tu habirang mi, do tu siamu mi, jalang imana, nani raja ni Yesus Kristus do hita dokon. Itu. Jadi mololo bisiani, dang binoto isebe hita. Jadi sehalinai periodisasi tanggal 31. Molonunga Kristus na mga rajay hita, Kristus na mga rajay pikirata, Kristus na mga rajay todita, Kristus na mga rajay pakilalata. Mana terjadi? Miyam mahita di bagasan las ni roha, olop-olop, jala sebudemai gabe berkat yang sangat luar biasa di bagasan tikion. Songonima nang diakan ato rasate. Nama buan aka ianakon, boru, si pasahatun tua dopan di debata marhite-hite padidioni. Au nang dohono kudo padidiono dak soal legalitason. Asabui mabahen pesta. Asabui majau opungna. Asabui majau tulangna. Asabui majau akan asing-nasing. Baptisan bukan itu. Alai didok di bagasa tikion padidion nabadiai ima laho mangarahuto ni mana tu bagasan holong ni debata di bagasan Yesus Kristus asa gawe partoha bibana di harajaun ni debata. Jian no dia kau pung nate molonga madokate jawan non saya goar sipa jauh-jauh ma goar ni pahoponin na. So di hope boru juang berguarni. Bahkan lain. Saya tok kama panai nahi ton nimu ikom mersahi do jolma asa berkembang jolma. Itu kan? Alai di bagasa tikion molo tapasah tibana tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Patiuron ni debata marohana. Mangolu matodina. Ale dituntut dosa kamu tanggung jawab nama sebalga sian. Ya doh memang disada jamita
Ima di buku ede nomor 100 plomang na paplopat na ngate. Iba edisi. Dibuan na toras na do dakdanakon asa di pasahat tuadopan ni debata. Aleng di zaman modern kota tukar nomai. Dibuat dakdanakido bapak na do tomak na asa romer minggu. Ay naman waing dabah. Alayang go kita na pitu rumah tangga daw ngate. Orang-orang yang rajin ini datang kepada Tuhan, pemain musik. Nah lain ini aku pemain ahitan wang. Iya. Yesus do rajani huria. Jalan perpudi museng di doktu hita di bagasatikion di damang doho dainang ima di dok ibana do uluan ninasana adong jalana mengatasi saluhut na adong. Oma Yesus Kristus naung manaik tuba nuagijang jala hudul tusiamun ni debata. Didok di bagasat tikion ibana do uluan tunasana adong. Tunasana mengatasi saluhutna na adong. Jadi dia yang berkuasa. Ibana marhagogo disi. Jai molo di leo debata petu hita aka pasu-pasuna marhite na tulus saluhuna kapakirimota doa aka cita-citata marhite na saut saluhuna aka na taparsita di bagasa parnguluta dapoto saluhuna dapo di bagasa parngulummu puji Tuhan haleluya alai didok di bagasa tikion paloas ma debata di bagasan Yesus Kristus marhuaso disi aibana dona boituk mengatasi saluhutna jala pola didok di bagasan tikion alaibana dona marhuaso na boy mengatasi saluhutna na adong jala pola didok saluhutna aka huasoi nunga dipatuduk tutoru ni patna jala dipabakit laho mengatasi saluhutna. Jadi tung masai patar mabui idau di bagasan tikion saluhut nasana adong ikum marhapatean tu debata di bagasan Yesus Kristus odo naik kota tiop dohot gomos ibana do uluan jala ibana mengatasi nasana adong di bagasa parnguluno ommarana tatadikun yang di bagasan ngulutta ito ngatongan ni parhuriaw alai pos doro hatta di bagasa tikion Tuhan di basan Yesus Kristus ido rajani huriai atong molo Yesus do na marhuaso Yesus do nagabe raja Yesus do nagabe uluan di tonga-tongani huriai suku-suku kutu hita saluhuna mungkin do terjadi konflik di gereja mungkin do Amat dodang be. Anggonung tang hapor seota, tang nang holongta, jalanung adipati rohata. Alai mologolap do roham, melep do hapor seommu, melep do holongmu. Ya gereja pasti Jona komplit. Alai yakin anggo gigapi pamenodak songoni. Ngatang hapor seonna, ngatang holongna di batir debata rohana maka GKP Pamen adalah persekutuan yang damai, sukacita, damai sejahtera hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Martangyang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan debata. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan dohot to di porbadia. Marulupulup jala marlas ni roha do. Todi roha nang doho tapor sion nami di bagasat tikion. Mangulup pun hatam Tuhan. Naung marsaringar di bagasat tikion. Ima dina manaik ko tu banua gijang jala hudul siamun di bata Jakoba. Na mangaleho pasu-pasu na matsay balga tutonga-tonga ni ngolu ni huriam.
Nang tutonga-tongani hami akan aporsea di bagasan tikyo. Manaik ko tu banua gijang Tuhan, lao parade inganan. Lao parade ingana di salhuna akan aporsea. Jala marhiti Tuhan asa tongosom mutod di habistar. Jala leonommu dihami Tuhan pakirimun na mangolu. Nama dok narodo homuse Tuhan mengalap akan aporsea. Jala marhite-hite ma Tuhan di bagasa tikyon, iko borhat tami maka tidakol Yesus Kristus do Tuhan, jala haluaon, tu saluhu jolma sahatu ujung ni portibion. Pasu-pasu mai Tuhan, tungulu ni saluhu na, ruas ni uriam di bagasan tikyon. Asa marhite Tuhan, bui hami mangulu di bagasat todi, mangulu di bagasan holong, jala mangulu di bagasan pakirimon, na hotro di saliling-liling na, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita. Akan atoras di bangku muna. Marilah kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang di surga, kami datang ke hadapan-Mu, membawa anak-anak kami kepadamu. Kasihani dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan peliharalah hidup mereka, agar mereka bertumbuh dan dewasa di dalam iman dan pengharapan kepadamu. Teguhkanlah anak-anak-Mu ini, agar setia sampai dalam perjalanan menuju kehidupan yang kekal di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang akan dibaptis hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus Kristus yang berkata, "Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka di dalam nama Allah Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Amanat Tuhan Yesus itulah yang kita laksanakan, yang kita imani hingga pada saat ini. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Setiap orang yang dibaptis di dalam nama Yesus Kristus berarti dibaptis ke dalam kematiannya dan dikuburkan bersama-sama dengan Dia, supaya seperti Kristus yang telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita yang telah dibaptis berjalan di dalam hidup yang baru. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus Kristus dalam Injil Markus. Lalu orang-orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya Ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkanlah anak-anak itu
datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan surga. Amin. Maka sekarang saudara-saudari, orang tua, suami istri, marilah mengikrarkan pengakuan iman kita dengan mengucapkan bersama-sama, aku percaya. Ulang. Ulang, tegas. Sama main bilangnya. Ulang. Sama-sama, 1, 2 ya. Aku percaya aku percaya saudara telah mendengarkan firman Allah yang berkenan dengan baptisan kudus itu, dan saudara telah mengikrarkan pengakuan iman. Maka sebelum anak-anak saudara dibaptis, jawablah pertanyaan ini. Yang pertama, apakah saudara sungguh-sungguh menghendaki agar anak-anak saudara ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, sebagaimana yang saudara ikrarkan dalam pengakuan iman rasuli itu? Jawabnya. Yang kedua, apakah saudara mau berjanji untuk membimbing dan mengajar anak-anak saudara ini agar mereka mengetahui dan menaati dan melakukan firman Allah? Jawabnya. Yang ketiga, apakah saudara mau menyuruh dan mengantar anak-anak saudara ini ke gereja untuk mempelajari firman Allah dengan benar, seperti yang juga diajarkan dalam gereja ini, supaya mereka menjadi warga jemaat yang hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus? Jawabnya. Dengan demikian, saudara telah berjanji di hadapan Tuhan dan di hadapan jemaat-Nya yang bersekutu pada hari ini. Kiranya Tuhan menguatkan saudara untuk melakukan semuanya itu. Maka marilah kita menyerahkan anak-anak ini kepada Tuhan melalui baptisan ini. Yosua. Oh, sama ribut.
Orang tua dari anak-anak kami undang bangkit berdiri kembali. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang dalam Yesus Kristus, kami telah menyerahkan anak-anak ini kepadamu. Dan kami percaya bahwa Engkau telah menerima mereka menjadi anak-anak-Mu melalui baptisan kudus itu. Sehingga mereka telah masuk ke dalam persekutuan orang-orang kudus dan menjadi ahli waris dalam kerajaan-Mu. Kuatkan dan teguhkanlah iman orang tua, anak-anak ini, dan curahkanlah Roh Kudus-Mu kepada mereka, agar dapat membimbing anak-anak itu datang kepadamu, sehingga mereka bersama-sama beroleh keselamatan yang kekal di dalam kerajaan-Mu. Amin. Dipersilakan duduk, kita bernyanyi. Mari Demahita. O Jesus, honoruni, luna namarse, tuos tuam nohami, ohanu angamio, ohosana anamio, Korintusia ayat pitu dohot walu imahata ni debata paborohatita lau pasahatun peliata songonoma didok disi ganu maniojar ni rohana unang masian muruk manang sian nasotarjua ai dihaholongi debatado na las roha mangalehon alai marhuaso do debata mangusehon saluhut asia-sina Tuhamu asa sadok tuk situtu dihamu jala marlobi-lobi hamu lau patupahon saluhut ulaun nadinggan amin tapasahat peliata di bagasalas niroh.
in mahita jongjong salahutna. Pasahat ma peleanon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang di parhatopot rohanami dosian hudup ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus di son hupasahatami do pilihan hamaletion nami tuho say jalo jala pasu-pasu ma pilihanon asa gabi dalap panidangion parsauran doho tulaon asini roha di huriam bahin mangulunami gabi pilihan na hobar tulomon ni roham jala parsidohot parohon harajommu holong hasitongan dohot hadamiommu di sadok portibion buhay marohanami marhite-hite todim asa sa itoktong madok mauliate tuho di bagasan gawar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Kristus, usobahon hami malas ni roha nami, dohot pamujion nami tuho, naong manaik doho tu Banua Gijang, hobar tu hatami, songon akasisiammu, na pinasupasum ditiki, marnida hananaikmu tu Banua Gijang, pasu-pasu manang hami, na pungu marsoba, di bagas joromon, porsea hami di baga-bagami, na pinasahatmu, paima manaik ho tu Banua Gijang, narodo ho musepa dua haliho tu portibion, di bagasak kasangapomu, saya si maroham di hami, ale Yesus Kristus, nau kudul di siamun ni debata ama, gohi mahami marhite-hite pasu-pasum, asa gabi habaoran ni pasu-pasu kami maradopod dongan nami unang mapasobu hami tarjorgong di bahes sibolis musuh nami jala parohai mahami asa huhaholongi hami dongan nami terlumowi ma di tonga-tonga ni ruas ni huriamon sai pargogoi mahami asa marbisuk kami di ngolunami jala hatami manatoktong madongani rohanami jalagabe sulu dinasa lakinami asalam tuto guna hami di dalan nahubolus sami di hasianganon urupi hami asa bengetami paimahon haroromi padua halihon jala toktong merdalat di dalam mi paima buanommu hami tulabungmu sogot amin alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajommu, sai saut malomoni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom madihami sedarion hangolua siapare, sesa madosa nami songop panesa nami, idosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, paalua mahami sian pangago.
bagasadame, jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu, di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala di pasaurhom madamena tutod di munabe. Amin.